opinas, Oli? ¿Estás grabando? De lo que vamos a ver. Muy fuerte. Primero ha potado y se ha quedado sobado ahí, pero a un volumen que se escucha desde dentro de casa. Vamos a verlo. Pobre de su compañera de cama. Viene un tío en bici. Vamos a ver la reacción del tío en bici. Se va. ¡Gallina! Viene el de la bici a ver qué opina. Bueno, se ha parado. Yo pensé que le iba a robar. Por un momento pensé, le va a robar.